Шумбратадо весе! Весенень арсян шумбрачи, уцяска, кенярксов чить, валдо ды маней эрямо. Монь лемем Кабаева Дарья Викторовна. Монень кемнилее иеть, тонавтнян кавксоце классо Теньгушевской райононь Шокшинской средней общеобразовательной школасо. Тонавтнян ансяк ветес. Вечксынь весе предметтнэнь, конатне ветявить школасонок. Но ютксост улить пек вечкевиксэмгак: эрзянь келесь, технологиясь, обществась. Сыненст яван седе ламо шка. Эрзянь келентень вечкемась сась кода-бути сонсь, зярдо начальной школасо маринь эрзянь литературной валтнэнь, чувтонь, нармунень, эмежень, ракшань лемтнень. Сынь ульнесть овсе лият, аволь кода минь кортатано. Минек велесэ весе кортыть шокшинской диалектсэ. И монь эщо шкасто сазь эрзянь келесь маряви кодамо-бути лия, седе гайтев, интересной, но и тиринекс. Эрзянь келесь монень свал карми улеме малавикс, эсень. Секс што монь тетям-авам, покштям-бабам кортасть ды кортыть ды кортасть эрзякс, а мон сынст полавтсост, монь тевем ванстомс тиринь келенть, нациянть. Ну а минек велень историядонть, культурадонть, койтнеде-кирдатнеде ламо карматано содамо, бути соватано музеезэнек. Школасонок ули краеведческой музей, тосо пурнавсь пек ламо интересной материал. Ули Шокшинской национальной оршамопель, ламо стенд, косо сёрмадозь историясь, кезэрень кедьёнкст, военной тематикась ды ламо лия. Тонавтнемадо башка юткошкасто мон яван мель кодамонтень. Те тевентень тонавтымизь технологиянь тонавтыцясь, а паряк кодамонь содамочитне ютасть авам пельде. Сон эрьва мезе машты: стамо, коды, викшни. Монгак сюлман шапкат, носкат, стултнэ лангс ацамкат. Те тевесь монень вечкеви ды максы од арсемат. Те весе паро, но кудосо а стувтнесынь эсень трицямгак. Тетям-авам кирдить ламо ракшат: реветь, тувот, скалт, ули лишмеяк. Сыненст эрси стака, секс школадо мейле мон сыненст лездан, мартост лиснян ракшатнень андомо, кандтнян ведь, путан тикше, икельга кайсян розень почт. Оштё урядан кудосо. Шлясынь-нардасынь киякстнэнь, пештнинь вакантнэнь, маштан анокстамо ярсамопельгак. Штобу невтемс эрзянь келентень мелем явоманть, мон эсень сазоркам, ава марто, анокстынек эрзянь моро, Килейбуло, конань морасынек оймень путозь. Килейбуло, пиже нарнэ, лейсэнть цитни сиянь ведь, тесэ, тесэ, минь тонь марто, стявтынек вечкемань сэдь, тесэ, тесэ, минь тонь марто, стявтынек вечкемань сэдь. Кизэнь вене, ковалдоне, килейтне кекшнесть минек, пиже лопас кустясь пилеть, Чевте валтушкась тенек, пиже лопас кундсясь пилеть, чевте валтушкась тенек. Сёксесь сыргась, экше вармат, сырнень паля сэрьс оршась, кемень тонеть учинь кудат, ансяк сынь ялгане састь, кемень тонеть учинь кудат, ансяк сынь ялгане састь. Ков ней молян, кине пшкадян, седей ормань ков тейса, молян вирев лей-чирентень, ды ведентень каяса, молян вирев лей-чирентень, ды ведентень каяса. Салык лейне, монь апаром, сисем паксям томбалев, ведявине, парсей черне, шлик монь томбаль седеем, ведявине, парсей черне, шлик монь томбаль седеем. Арсян эрзятне масторонок а ёмить зярдояк, бути эрьвась карми помнямо, што сон Мордовиясо чачсь, сон эрзя. Весенень сюкпря!